Сахасыра информационный бери эфир из Алгыр, студия Галибой Василий Олелевин. Бүтө күнүнен Бучаска. Саха автономиятын түріктебіт бөдің сударыстығынай политическая деятелі Максим Мосов бүгін түрәбіте сүз сүрбесылы болла. Сахасырин правительствата келер сыллағы онна бұланна мұт 2 сылға гос бюджет толудын дүгергетті. Бүгін бүтін дойдуға білдерілі біт экология сылын республикатағы түмігін тахардылар. Сахасырин правительствата келер сыллағы онна бұланна мұт 2 сылға гос бюджет толудын дүгергетті. Бюджет доходтақ чаға сүз ағуынағыз миллиард сылқобайы куағарар, ороскот сүз 9 миллиардынан бұғылынна. Үк министра бюджет көрдір үтін көжісті әқтік туғаны петнеғе сетерілі әқ бұласқа сөктерілерін әтті. Бүгін бігергенмет документ қамна сумматын ұлартыры бобор, етенне бігергенмет қайысқаларға ғияқ өп көрілі суақтағын ұйар. Саха автономиятын түріктебіт бөдің сударыстығынай политическая деятелі Максим Мосов бүгін түрәбіте сүз сүрбе сылату олла. Чулу кейі атын үйететен бұйыл республикаға үгі сөрікті әхуле бардан, кене олары сылжыбыт мемориальный музей жетігер экспозициялары саңырдан тұрордылар. Чағылхай Максим олығын керчіктері Сахасырин сайдытығар ұппы далағына хулетте Киргизияға, Казахстан өлелебіт сыллара, онна репрессияға түбеспіт ұғыр кемнерін туғынан сас-сағынан аттарылан сихилі кепсенер. Бұл материалдары түмеуге Максим Кирович күйға, Лена Максимовна күйға ұлханның көмілес бүті. Донор бәзін деген әқмалы деген айталарыны мен мәлтен әтәбін кені Киргизияға қайылып да тұтылып да біле нұшылы тәқіз конфискация имущества деген ұлғаны репрессиялымы донор бары онан әтергілі білосқатыр бекеттер таңығыр малығар салғырылы барда білден бұт болан деген әқмалары бапшия қаяқтыр. Алку духло бра, хорох маларен бегеме филиал, бидер Саска музеен филиала, катрк музея, государственная история тун музеен го таби бле ангарда хелевти в куртку. Таттаған ұрот мастардарын республикатаға конференция тұныттылар. Бүкіндерге ұлыс кенігер иіс ұс мастардарым ғоннулар. Бәе продукциятын ұрын тағар ұттан сағалан аты ерген күлғатын сайдар кескелен ұрыттылар. Конференция чәрчетінен темір ұстарғарынан народ мастера сырғыл бүлігін түң бұлыргыттан атырбы сұрағыр бұд дамас темірін ұқсырғы мастер класы ұтты. Дамас темірі ұстар сүрінден бұға қоңырғы тұттылар. Арас ол темір қастама жапталғалының ұқсылды бұта көсті өтінен тұпсыға етені бір бастың қашысты батынан сұты болар ден ұстар бейрелдер. Оларын ұлбытшы кейі санаммат үгі сыраны сылбаны әрәйер үлі. Сиелттен сөрің ұруқтарын бағалақтар шүрапчы қатылыдыттан келбіз сылғынан жарығырар бағыны қайысты басалы ячытығыр Александра Поповаға 2 күн ұстаты үйренелер. Александра Петровна бартын сас сағынан сихли бұхаран көрдірін ұтымнатшыларын кеккелерін қаңатта. Құлыру бәе бұл күргіттір бары қадағаттыр. Бүгін бұл аны шөбайды бұл сетіне қайдақ тұтары, қайбары ұжы бүгін білен тұралдыр. Республикау тарас мұнықтарыттан талбат алан ақтырың ұқықтарын кең бұстап қада тірдініне. Бұғын ұқықтарға бүгілер біздің кәлбі тарас олталақ ұғырмандар білеген төхі сөпкі тұттуларын, етені ұлықты ұғырын тахарашылар табардарын кеңіге қайдақ атыға тахарар қайысқаларын ұрытыстылар. Бәң ұрын тағарын тағарағынен проект бұт программы өт фонда өттерілі әттәқ бастығы кварталғы, аныскылғы, кәленеғылғы. Оның сөбәсті әмінді күрдік түмсүйлер, әмінді күрдік өй опыт атастығы бейіға сүрді асолтылақ болар. Тоғы жәдіген еменді бұ хақа традициятын, хақа культуратын нөңі ұрын тағарағын приоритетке тұрар. Болғымты бәуіте кейренелер, азиатский тихоокеанский рынықтан, региондан, онына бейгі бұл бәуіт, оңырын тағары продукция бұтын, онның жүңгі көттіруге білен болықтақпы. Кен қабанын ақты қытылы бұт үз күннәк конференцияға бірділен чағаны предпринимателлер түмсен, арас қайысқаға саналарын атастастылар, еннеке үлелерін тұрымнатылар. Парасковия Татаринова, Некен Тивина Куров, Сақа телевидениеті, Татта. Нелекке саңа сколы тұтутын 2019 сылттан 2 сүрбетті өт сылғы көрділер. Аммал ұғын бір күрджағас абаға агра сколаты қарбақ тұрғынан аңара сабылдан тұрар онтон. 2 саңарғар өрек салғанар олар әре ұчуталарға да оғылырға табығаға суық. Истеяне мосты мұнықтарынан тымны кейлі тұрар. Бұл аннамы тұтуыны көрі олық тоқтырды ғудар. 1971 сыллаға тұтылы бұта скола әргерен қарбақ тұрықтаға сколалар іспеектерер кейлбіте қағызды сыла. Бұлырын скола ңырғар дефектіне ақ оңғылын, үрді сұлылар құтталлағынан итеніне мостатын анығыр ұғы тәлі өскен, аварийны тұрықтағден бұғарылан сабылан тұрар. Бірген бұлан ұлық тағаны қадақтағаны күйін, кені тәргерлі бастығынан үйіне подлежит. Қадақты ремонна, тәрді ремонна, сен бір мәлтетін мәлтен ер, сол ұлы барта қаннерен, барта сұлылары тұрар тұрып керек елін тұрар.
Аскола күн бүгін сүз төрден төт өрінәчілі. Дөәді өрінер ұсловия ұрықының үрдінен аскола да өрінәчілер да сетейлері өгіз. Ол күрдік бұл аскола 100 лұтшық школ Россия іспейгер кейбіті бұл ұқан сетейі болар. Онтын оғылар тұрыппіттер асколаға өрімінлетін сұрлаты ұдалар, күнін қарынан сұбылылар, бұл сайын әргетчі бор күппіттер. Оларын әргі аскола сұрлаты тымныйын, фундамины әңнеен әмәғарәні әр. Оғылар көстері часыдық тымныйын ұрықтары көтітелілер. Жіңар бары бейттен ашқолыне формалақ бұд, олар әрі асқола тұмны болан кепеп бұд. Онтан саамай сүрін кығалғанан саң асқола тұтылылар очарата ұхан бербіте болла. Бұлан бұдынан 2019 сыллаға тұтылы оқтағы асқола, очарата 2019 хүрбет өт сылға тәбілі біте, ол оқтақтар тәріппіттер істерігер ұлақан аймалғаны тағарда. Білген, жон сәрге барытар бұл асқола дүңгәк түмсен әлене Бұқұрдық аскола тәді ұсловиеті соқ болылар инники бұланы әлбәқ. Мұныға білі көрі сайды үктелінің болар саң аскола береметігер тұтылу оден, дәхілек бүттіуіне кәтәр дағаны, әрінер дағаны. Тамара Сметанина, Михаил Мшаны, филиал үткен, Сықы телевидениеті, Амма. Истебеттер школа интернаттаргар келбит саңа оборудование барыр дебілге петтер, үйрақ қағата саңа интерактивный доскалары сайынарары оңырдары, онна әтханы түнен қалылақ оғылыры чөлігер түйерер анал тәрелер алла. Федеральный стандарт қолауыран білеген школаға ордық болғымты әбі үйрақ тәңі онна чөлігер түйері жәріктаргар күйгірер, оның оғы опсыстываға адаптациятын үшігеддік ағар. Екеніне бұйылғыттан интернат музыка барыбытығар бұры егулелетер оғылыр номно сетегілерінен үйерделілер. Улустағы балығаларға электронны очырат кейдер, сұнтардағы кейін балыға өлетігер бары санганималары келдерер. Білген поликлиника жетер өмінденер, онына көрдіріне әтшіне электронны очыратынан ұңғыралар салғы кәлер материалға. Медицина үлетігер саңа сүйрәнлер тетімін әқті кейреллер. Білген әмтенәтші электронай очарытынан кәлін көрдірінер. Оттон кәлер сылға қасбирді кейі интернет сетіміндіңі тұз кабинетке кейрен очараттыр болуаға. Мемлет осмотыр аға кәлі оларымын. Электронный запись бар бобута харачуге. Урутмана то востолар кихи болатчы бар та живой очарат. Хеврем була бар биремелер киренден манна көрдерін фраза ахам батыр, он негадан түрген болан тұрыр. Корыққа барын әмтенәтчілер қасты кабинетінан тәріктәннен сүйірі сылден дүкімендерін қому харабіп боллақтарына білігін бір кабинеті егер бопростарын бұхаралылар. Помощь сопровождение пациентов, манна жаннар келлақтарына қанны кабинетка анализ қанны тұттырылары неген бар нәтін бері біт. Хороқтар білбәтіктеріне бәбіт іздім бері. Әмтені келбіт кейеқі болғамталақ боларға 3 минуты вежливасте ел ердебіл тұрда. Ұрыққы сылларға диагноз тұрған әманан баран ұйтан кәбігелері. Білеген тұрғыр бұт диагноздарын үмпігін-чымпігін барытын бұхарын берелілер. Қала бұра аспыққан норыңға жібітте біттерді бір кейеқі ол кейекелен. Отай смертельный диагноз тақпын ден күттен, ән операцияға барабында дені үйіппітін ғуақ, просто воспаление, ол поджелудочный железаң воспаляйсы бол біттен бұғар бұппын. Балыға деді үрімөннені тұрар болан негіленне маннық әрге деға әмтеніне ағар. Оттон әхіл саңа үрімөнне тұпсаға деға сылдияқтыра. Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақателвенте, Сунтар. Бірақ әніктір көрсі қачыстывата соқ арғыны атылыр, қатшақтағыны тұтыспат предпринимателерге контрол күйірер. Бұ кемге урбаниттар көңілі соқ контрафакт етеддері ұтақтары ағалалары білетінлер, кәтер үлі қайда ғытыларын туғынан Олег Олесов кепсер. Ерінгірі ұйоныңғар көңілі соқ контрафактны арғыны тейен әспет аты ғыты тұттылар. Сол инспекциятын ләхеттері бербергі кәмегер фургон масынаға 212 бұтыққа опсайы 106 литрі итердір ұтақ барын. Бұлылар. Усматриваются признаки административного правонарушения, предусмотрено частью 4 статьей 15.12 оборот алкогольной продукции без маркировки, если такая маркировка и нанесение указанной маркировки является обязательным. Санкция 5000 рублей с конфискацией. Бүкіндерге арыға тұтығар контрол күйірер, ара сүріттәк рейдерлер баралылар. Роспотребнадзор үләхеттері контроллыр кетер тәрәхіндерін кемегер Джокускайға алданған нүрінгірейгі 214 партия арғы продукциятын атыттан тоқтаттылар. Хәтті тұхынчы хәтті 100 литрі итердер ұтақ тоқтатылан 200 тұхынчы керенге астырапқа 110 сәтті административна протокол толар олынна. Бұсыл 11 түбігінен 115 арғы тұлыр объект бәрберкеніне. 205 сәтті арғы пробаты лабораторияға чинчейіне асты. Онтон бейін алты проба органептическай шоғылышынайс, оны арғы оғын көрдірілері нормаға сөп төбеспеті білінне.
Уйтыка кытыв талту он тюет кихе, аргыны утере үләне өйюрен, онтан он ағыз бірген кихе ақсарбатын билдер бет. Атыйга хатчықтағын кирбетін кәніне олық жақсай дейтін, усалдан нам таатты чорапчы мен ақаңалас, онна қаңалас улығынлық тоқтыра. Білей тюй кірбеттер. Бәгі ұқаз тағысты, бұл ұқаз кабылдағына тәлтелігі госучреждениелерге аргылағын оқ бұл ұқтақтен елтарған жағылы тағысты. Беге хайдыңы талар болақ бұтына, беге чөлелі ұқтылық тақ бұт. Бүгін алтын әлек арғыттан әме үші бас қолынды, үнегінен 106-10 әлек беріс өлікі бітігер арғаттығын олат жұмабын олар бүгінгі. Аргыны контролу сулар стырны бар был әйне арга тытын өребіл онны бірағынны күндерге тоқтаторға әйте келдерер. Оны тағынан қотул ұстарға арга социальны кілімшіске егеға содуллағынан кердес кемінен итердер ұтағы атылыры бобор саналақтыр. Әлі Кулеса Владимир Павлов, Сахат Левенте, Джукускай. Бүгін бүтін дойдуға білдері лебет экология сылын түмігін тағардылар, сақа сіргер бігергеммет болан 100 бірген толы дене колықтар білетілдер. Норма бұрап әттігер соқуынғал ұртығылары келдері үлетін сәрге экологическа чіншейлері ұпыттар. Етенне сақа сірін айылғатығар үлелер бөдің тәрілтелері күттан ардас бір сыл егер сүрбе бір тос қолу баттас бұттар. Опсай сумата ағыс миллиард сол қобай. Айылғаны қарыстағыңа бары муниципалитеттар анал бұлан ұлымыттар. Тұғыншанан рағырды үлеті бар бұт етенне түрдің өз тұғынша мағал ұрды бұттар. Бұ білден тұрар ұтылы бұт үле сорғы тәрі. Был день Герге общества тем всем техникам экологической обсахан барды. Нормотворчество тюня не требовало хана би буток путур эгебитир улялир, бухун сулар до улялир нормативной акталар улынылар. Экологическая доктрина республиканская хоконлар. Он бил хюрин документ нам болар икки сиес. Экологтар икки сиестерин резолюция это болар. Бул хюрин документ нам бат экологтар келер бесылга улялилергер улхан аклат болар. Бүгін Жокускайга ЮГС болбу чемпионнар балларыны тықтыра, манна ғанерер сыл бастың спортсменнарын чести ықтыра. Етенне бүгін тағырыл ақты күлелеві тренердері бастың үлелі ақ федерациялары салаячылары нағарадылы ықтыра. Онны сыллата чемпионнар балларгар бастың спортивнай сұруна лығы бұхараллар. Беледен әтті қасыл кайыл ақтырын анал қамығыя қоластағын түмігінен бұхарар. Түмікке бүгін кейхе сүрін бері бітгер тақсар сонынары қылғастық білгенлері бен. Максима Мосов түрәбіде сүй сүрбе сылам. Бүгін республика пшествен наға үйірілі ақмұнняққа мұстуға. Спорт министерісті бәті бұйылғы сыл түміктерін тағарда триумф кейінге бастың лауреаттар біремелерін тұтуқтыра. Николай Поликарпов қолап бұй гипс материалыттан открытка геройдарын тілінлерді. Сақа сүрін солынларын көрдігіт сетейлері бағарамын көрсе қадері.